ʻĀtanu anaʻe, ʻo tā tātou ia faʻanahoraʻa nō te tautururaʻa ia ʻoutou i te faʻatere i tā ʻoutou iho ʻāua faʻaʻapu. Pinepine atoʻa tātou i te hutihuti i te mau ʻaihere ʻino e tupu ʻāpitipiti nei e te māʻa o tā tātou i tanu. E nehenehe tātou e tuha e piti huru ʻaihere ʻino. I te hōʻē pae te ʻaihere e oraraʻa potopoto noa tō rātou. ʻOia hoʻi, e ʻōteo mai rātou, e tupu rātou muri mai e ʻaere rātou hou ʻa pohe atu ai i roto i te roaraʻa o te matahiti. Nō te tīnai ia rātou, tītauhia ʻia tāpeʻa i te faʻahoturaʻa o te mau huero. Te piti o te mau ʻaihere tupuraʻa maoro tō rātou, faʻahotu vitiviti mai rātou i te mau huero, e mea fifi atoʻa i te tāpeʻa i tō rātou tupuraʻa mā te ʻore e faʻaʻohipa i te mau rāʻau viʻiviʻi. Teie rā, tē vai ra e te rāveʻa. Tā tātou ia e hiʻo mai i teie nei. Nō te tātara i te mau ʻaihere ʻiʻino, ʻua rau te mau rāveʻa. Nā ʻoutou e faʻatano atu i te rāveʻa hau aʻe nō ʻoutou, ʻia au i te fāito roroa o te ʻaihere i roto i tā ʻoutou faʻaʻapu. Te rāveʻa mātāmua tā tātou e hiʻo mai, e rave ia ʻoutou i te reira hau aʻe te ueueraʻa huero māʻa, e ʻaore ia, nā mua aʻe ʻoutou e pātia atu ai tā ʻoutou mau ohi māʻa tupu i roto i te faʻaʻapu, nō te faʻaiti mai i te mau ʻaihere ʻiʻino. ʻO te rāveʻa piʻihia, le faux semis. E faʻaineine ia ʻoe i tā ʻoe mau paʻi faʻaʻapuraʻa, mai te mea ra hoʻi e tanu ʻoe i te māʻa. Nō te haumi hoʻi o te repo fenua, e tupu mai ia te mau ʻaihere mātāmua. ʻA rave i te paʻaʻū piʻihia SARCLOR, e ʻaore ia te tahi atu mau mauihaʻa, mai te pāraʻu ʻaihere ānei, nō te tātara i te mau tumu ʻaihere mātāmua roa, mai teie. E rave i teie faʻanahoraʻa te pinepineraʻa e nehenehe, i te taime mahana maitaʻi, nō te faʻaiti roa i te haʻapuʻeraʻa huero i roto i te repo. E i te taime au, ʻa tanu atu ai tā ʻoe mau māʻa tupu. Te tahi atoʻa rāveʻa maitaʻi, tuea riʻi noa i teie, ʻoia hoʻi, i muri aʻe ia i te faʻaineineraʻa i tā ʻoe mau paʻi, pīpī maitaʻi atu, ʻia oti, ʻa tāpoʻi mai tā ʻoe paʻi i te hōʻē pōrēni. E tupu mai te mau ʻaihere ʻāpī mātāmua, nō te mea hoʻi ē ʻaore e māramarama, e pohepohe ia teie mau tumu ʻaihere ʻāpī. Mea tītauhia ʻia vai poʻi noa tā ʻoe paʻi i te pōrēni, e 5 e ʻaore ia e 6 hepetoma i te maoro, ʻia manuia teie raveraʻa. I te reira taime, nehenehe atu ai ʻoe e ueue atu i tā ʻoe mau huero māʻa tupu, e ʻaore ia, pātia atu i tā ʻoe mau ohi māʻa tupu, mā te ʻore e faʻaineine faʻahou i te repo. Te faʻaʻohuraʻa i tā ʻoe mau māʻa tupu e tanu atu, e rāveʻa pāpū atoʻa te reira nō te faʻaiti mai i te parareraʻa o te mau ʻaihere ʻiʻino. Te piti o te raveraʻa, ʻo te rāveʻa ia nō te haʻapoʻiraʻa i te paʻi, nā mua noa aʻe ʻoutou ʻa tanu ai i tā ʻoutou mau ohi māʻa tupu, piʻihia paillage. ʻIa haumi maoro riʻi atu ai ia te repo, nō te iti o te māramarama e hiti mai. E ravehia te pōrēni nō te mau māʻa tupu, tupu vitiviti aʻe. Mai te rauota ānei, te pota, nā reira atoʻa nō te mau māʻa tupu, maoro riʻi aʻe i te tupu. I te tahi aʻe pae, tē faʻaʻohipa atoʻa nei te taʻata faʻaʻapu i te mau huʻa rāʻau ānei, nō te tāpeʻa i te tupuraʻa o teie mau ʻaihere ʻiʻino. ʻA vavau atu tā ʻoe huʻa rāʻau i niʻa i te tahua, mai teie te huru. I niʻa i te hōʻē meʻumeʻuraʻa e 5 haere atu i 10 tenetimetera te fāito reira ia aʻe. E ʻia haʻapē teie mau huʻa rāʻau, e riro ia i te haʻamaitaʻi i te repo fenua nō tā ʻoutou mau tanuraʻa. Te toru o te raveraʻa, ʻoia hoʻi te vaereraʻa e te ʻutaruraʻa i tā ʻoutou mau ʻaihere ʻiʻino. Nō teie raveraʻa, nehenehe ia ʻoutou e faʻaʻohipa atu i te tahi mau mauihaʻa ʻōhie, mai teie paʻaʻū, te SARCLOR, nō te mau ʻaihere fāito naʻinaʻi, e ʻaore ia te hōʻē tāpū nō te mau tumu ʻaihere huru rahi atu. Mea hau aʻe ʻia rave i te reira i te ʻōmuaraʻa, i te taime ʻa ʻōteo ʻāpī mai ai te mau tumu ʻaihere. Mea ʻōhie aʻe nō te tīnairaʻa. ʻAita ā tō rātou mau aʻa i toro maitaʻi atu ra, e ʻaita atoʻa te tumu i paʻari roa. Mea hau aʻe ʻia rave i te reira i te mau mahana marō e te mahana maitaʻi. E paʻapaʻa maitaʻi atoʻa ia teie mau ohi tātarahia i te mahana, e e ʻore ia e tōaʻa faʻahou. Haʻapaʻo maitaʻi, tītau-atoʻa-hia ʻia tāpūpū i te mau tumu, hou aʻe te mau huero ʻa pūrehu atu ai i roto i te repo. ʻA ʻaere faʻahou atu ai rātou i niʻa e ʻaore ia i roto roa i te repo, ʻa tupu faʻahou mai ai rātou te mahana ʻa faʻaʻāpī faʻahou atu ai ʻoutou i tā ʻoutou mau tanuraʻa. ʻIa ʻite mai tātou e nehenehe tā tātou e faʻaʻore te tupuraʻa o te mau ʻaihere ʻino nā roto i tō tātou mau ʻāua faʻaʻapu, mā te ʻore e faʻaʻohipa i te rāʻau. ʻOia hoʻi, ʻia faʻaʻohipa tātou i te mau rāveʻa nō te faʻaiti mai i te fāito rahi o te mau huero, e ʻaore ia te mau aʻa i roto i te fenua. Te tāpoʻiraʻa i te repo fenua i te hōʻē tāpoʻi pūtē ʻia pohe te mau ʻaihere ʻino i raro aʻe, e te haʻapohe ʻoiʻoiraʻa i te ʻaihere ʻo tē ʻore i noaʻa i te haʻapohehia. Nō reira, mea faufaʻa rahi ʻia faʻaturahia te āteatearaʻa o te mau māʻa i tanuhia. Nā te mau rauʻere e tāpoʻi i te taʻatoʻaraʻa o te repo i niʻa i te paʻi, ʻia ʻore te mau huero ʻia pata ʻōhie noa mai. Tītau-atoʻa-hia ʻia horoi maitaʻi tā ʻoutou mau mauihaʻa e faʻaʻohipa nei ʻia ʻore i te mau huero ʻia vai i niʻa iho, e ʻia hōpoi ʻē atu hia i te tahi atu mau vāhi o te faʻaʻapu. Tei te huru ïa o tā ʻoutou faʻanahoraʻa i roto i tā ʻoutou ʻāua faʻaʻapu. Pārahi anaʻe, e ʻia ora na.